ยืมทั่วปีซาวตีมวยนะปีซาวยืมในโชว์เมนิคือยืมดาวเรืออากิสนีซิลควีอากิสนีนะจังปีซาวตีมวยยืมนี่มีนมีนจ้าได้เถิดตีตัวยืมมีนฉบับโอมให้นั่งฉบับกิฟช็อปยืม យើងពិសោធន៍ច្បាប់ពីរនឹងប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់ពិសោធន៍យើងមានវត្ថុបំណងតូចតូចជាច្រើនទៀតគឺឧបករណ៍ទេយើងហ្នឹងណែនាំឲ្យស្គាល់ឧបករណ៍អញ្ចឹងឧបករណ៍នេះគេហៅថា ទូនទីមុខងារវាច្រើនវាសម្រាប់វាស់បាទអញ្ចឹងវាអាចដើរតួជាអូម៉ែតជាវ៉លម៉ែតជាអំពែម៉ែតបីហ្នឹងដែលយើងត្រូវការប្រើជាប្រចាំអញ្ចឹងឧបករណ៍នេះវាមានច្រើនសណ្ឋានណាមានច្រើនប្រភេទបាទមានច្រើនប្រភេទ ខ្ញុំសូមណែនាំបន្តិចហើយបន្ទាប់ពីណែនាំហើយបងប្អូនត្រូវតែទៅរីស៊ឺ៊ចនៅក្នុង Google ទៅសេជារបាយការណ៍ដាក់ឲ្យខ្ញុំយើងមើលអានេះគឺកាច់មកលេខ0នេះលើនេះវាអត់ណាវាអត់ចេញអីទេអញ្ចឹង បើយើងចង់វាស់អូមយើងកាច់មកនេះបាទអានេះវាស់ឌីយ៉ូតវាស់ឌីយ៉ូតណានេះវាស់រេស៊ីស្តង់ណាវាស់រេស៊ីស្តង់ហើយ200លេខ200នេះមានន័យថាយើងអាចវាស់ធំបំផុតទៅ200បាទធំបំផុតទៅ200អានេះយើងវាស់ធំបំផុតទៅ2គីឡូអញ្ចឹងកាលណាយើងវាស់ អូមយើងត្រូវប្រើពីនេះខ្ញុំភ្លេចប្រាប់រុនរុនកុំនេះគឺជារុនដោតរួមណាដោតម៉ាស់ចូលគ្នាអញ្ចឹងអានេះយើងវាស់វល់ហើយនឹងវាស់អូមអានេះវាស់អំពែណាវាស់ចរន្តពីនេះអានេះដប់អំពែអានេះធំកម្រិតមីលីអំពែហើយអានេះពីនេះគឺអាក្រហមហើយនេះគឺយើងវាស់អូមហើយនឹងវាស់វល់តង់ស្យងណា អញ្ចឹងបើយើងចង់វាស់អូមយើងត្រូវដោតពីនឹងដោតខ្មៅពីនឹងយើងវាស់អូមបាននៅពេលដែលយើងចង់វាស់វល់យើងត្រូវកាច់មកខាងនេះកាច់មកនេះដាក់ឲ្យរៀបកន្លែងនេះបើយើងកាច់មកលីបនេះវាអាចវាស់បាន200មីលីវ៉ល់ធំបំផុតវាស់បាន2វ៉ល់20វ៉ល់អញ្ចឹងក្នុងពិសោធន៍យើងប្រើ20វ៉ល់នេះ อันนี้เปิดวอลมันปีร้อยวอลปัจจัยยังมือสัญญานี้สัญญาเดซจบแล้วปีวอลคันนี้ฉลาดวอลฉลาดสัญญาฉลาดเร็วๆนะจังวิไอวอลเพย์ปีร้อยให้น้องประมวยร้อยยังอุปกรณ์ยังวอลทมผมพัดทำประมวยร้อยให้อันนั้นทางปอจังกาชุบนี้คือเจียมิลลิอัมเปียร์นะจังกันนั้นมิลลิอัมเปียร์ปนถึงดอกอันนี้มาดอกแบบนี้มาดอกแบบนั้น ហើយយើងវាស់មីលីអំពែអានេះខាងនេះមីលីអំពែចរន្តជាប់ចរន្តអគុយធំពើអានេះមីលីអំពែចរន្តឆ្លាស់អញ្ចឹងវាវាស់បានអតិបរមាធំ200មីលីអំពែឧបករណ៍នេះអានេះធំ20មីលីអំពែប៉ុន្តែយើងឃើញ20មីលីអំពែហើយវាមានខាងក្រោម10អំពែទៀតអញ្ចឹងវាអាចបើយើងដោតអានេះយើងវាស់បាន10អំពែចរន្តឆ្លាស់ខាងនេះក៏ដូចគ្នាដែរ 220 ហើយវាមានអាកាហមខាងក្រោមនេះ10អំពែអញ្ចឹងហើយយើងចង់វាស់ចរន្តធំយើងដោត10អំពែអានឹងកុំនេះចង់វាស់ចរន្តតូចយើងដោតមីលីអំពែណាយើងឃើញដោតអំពែមីលីអំពែណាបាទអញ្ចឹងយើងវាស់បានប៉ុណ្ណឹងហើយអានេះយើងវាស់អគុយទេបាទបាទអញ្ចឹង យើងប្រើវាដើម្បីបើយើងនិយាយពីរង្វាន់ដែលយើងប្រើជាញឹកញាប់គឺទី 1 វាស់តង់ស្យងវាស់ចរន្តហើយនឹងវាស់
resistance bọc rụp thiệt mùi chẳng vì miên vì miên tuần tì biết bay nhưng để dưỡng tại nhà bà đôi khi nè bọn này có đôi khi đài nè đôi khi tì nè vấn đề này vì vì ai bỏ chở đón bán tại chở đón vía chỉ chở đón đây xây tại phần nó chẳng việc bà cứ đôi khi tì chẳng chấm pua ủng hộ này sẽ mình resistance tổng mà sẽ mình resistance tổng mà chẳng chấm pua wall mount nè bao nhiêu bao chỉ wall mount cứ resistance vía thông chi ở này thông khắng nè chẳng wall mount cứ dùng bao là bây vọt tăng sóng nước nông xịt phí cứ dùng to vía chia này và chấn cái này chúng tôi chỉ khai hai resistance và wall mount thùng chấn không khai wall mount khi so là một đặc biệt chọn chọn cả thì mình men ở đây mình tích tụ một phật không cả anh vót khi thả ở miền hai không từ đấy khi giới thả resistance và wall mount cũng cứ anh nói anh đây là chúng tôi chọn lọc wall mount và như wall mount resistance khi dùng ho dùng ở miền ấy thì những việc vót sẽ tăng trưởng thì đây lại ampere mét resistance với tối mình tên tối nha nhưng resistance tối hay ampere mét dùng to được nông ở siêu quý dùng to chia series nè wall mét to chữ này chẳng không cả nó vót khi sau nó mất hà resistance bằng ampere mét cứ sâu hoặc miền tiền chẳng ông chẳng lo ampere mét biết đôi chữ sai chẳng lòng chẳng chúng cần nào về miền resistance số về miền tận lệ tăng xong thì chỉ là vòi mai nè nhưng dùng vòi tăng xong chỉ chỉ là ampere mai nè dùng vòi tăng xong tới khi sâu nè chúng chấm phu ohm mai cứ dùng pra làm bay vòi ohm vòi resistance bao rụp thiệt mũi nhưng làm bay vòi resistance bao rụp thiệt mũi dùng phở nè nó dùng khơi như tha nơi nghiệm nó dùng khơi tha anh ấy rồi ní vì ai pra sản nghiệp ôm phong sản nghiệp vò phong khởi nhất khi đặt vò là nhân ôm và như này chẳng là nâng vò bàn tì vò phong ôm phong nhất là dương phải luôn nâng tầm mùi để nâng ok trong thứ tay hai dương mười tí nhưng trong vò ôm nghiệm trong vô ốm nhưng cách màu này mà cách màu nắng hai giờ nít khi chưa đây xong nhưng chọn vô nhưng khi ai vô việc bán đây khi ông lười quy định lắm khi ông vô sai muối nó đau chương nữ khả ní sai muối tiết đau nữ khả ní mình chắc dân cư anh ta anh ấy bị chân ao mùi mùi mình anh ta ôm vía chụp ọt đà khóc nè đọt khóc mà bạn chẳng là dân khơi anh ta resistance bọc nên nó bị chụp ọ nó pro hai pro man chia hai sập ôm mà nè chẳng là vì bố vì chênh lệch vì chỉ digital đấy nè bố digital chúng được bàn đăng hái công ty tuần ti rồi bóc multi mét chúng tập học này ai tự search những con Google hay tự say công ty tuần ti ở phía công ty đặc biệt prai ở phía mùi này tiết anh ấy cái hai breadboard khơi nhé còn khơi nhé breadboard breadboard còn khơi như thế nước này càng đi còn khơi mình xài pí bất tuột cả hôm nhưng bất tuột kêu hơi kiểu đã bốc đỏ chắc nào nơi song khai nên cái phở vía sẽ mẹp cho tới bộ phúc ở kỳ sinh này hai hà nâng tạm mũ à tổng hóa nâng cái phở sẽ mẹp đáo tổng láng xịt khuy không bị sao không ca bị sao không ca tệ ấy mỗi cái tổng láng xịt khuy nó lượt bọt bộ à nâng cái hà là bread bọt chắc xua thật tình hệ tình hương với dạng mạch bread bọt
Mình chẳng à xong khang đi vì chỉ chuyện đi ta bột đỏ à hai à cả đá đi xem mẹ tờ lạng xì quỳ mình chẳng dương màu dương màu mơ khang múc nâng khang cười vào về nên tổng ông khá nhất thương nhá nè và dương khơi tha dương khơi nhờ breadboard nâng à khang đi dương khơi sai đi kia sai lục hạ vì dùm lòng rồi thấy đạch nè dương mà à pi nâng à mũi bốc mũi đỏ chụp từ này hai việc khăn cái điều y long so so nó cứ chỉ chó ở trong lòng thì chẳng à hôm nay khăn đấy bên miền buồn về đại thọ này thằng này nè mà hôm nay tí bấy buồn nè chẳng là phải là dương đào trường đây xì stóng đọc lại nàng máu chẳng bên đây tha ai ta mà chua tam và đào nó cứ chụp mà chưa nó từng chẳng chuyện này ta dự trọng đau từ một bơ đau từ tàn ác của bạn này hai dương mơ anh ấy miền a b c d e f g h i z nè đó gì nhưng chẳng dương mơ tha a b c này chẳng miền tha p a màu b màu c màu d cứ chùm lòng là p a chỉ lo p a tam trụ d chẳng chỉ lo tam trụ d mùi nấng ắt tẹt tơ kia tỉ nè, bây giờ thà anh ấy chầm lón, anh ấy chầm lón cái này, anh ấy chầm lón cái này, anh chầm lón, mình nó ắt chầm lón tỉ. Hai, à khán này có đôi kia đài, nè khán này có đôi kia đài, sẽ được ăn thì chầm lón này này, nè chầm lón, còn tay việc khán này này. Chấm, mình đây thà, bà dương phở chưa nên mà đau tận này, chấm, mà chua đây tam nước đau tận á, có chọp chầm buổi chưa nương đài, nè. Nhưng dân ai phở đây xì xong mối được gặp bí dân ai đau ai xe thiết nên cái lại nâng chẳng lại nâng cứ bị chọp chứ nâng cứ bị chọp nâ chẳng à mà chúa nâng mình phèm trường dân ai đau ưu bà co bàn phèm nâ đau chọp nâng mối nâng trường đây xì xong nâng bà chẳng bia prao breadboard cứ dương prao đám bấy tầm láng xịt quỷ hay dương ai nhưng còn nó chỉ biết thay cái ai bắt to với ba dạng về nữa red ball nó ai bắt to nghĩa cái ai bắt to bán này cái bắt to nghĩa là chữ khóc nghĩa chữ khóc nghĩa tích cái yên tích làm bất cứ cái bắt to bán chờ này mà red ball nó cái ai bắt to bán học bà này anh em sẽ chương học liên tích mà liên tích thế và chẳng nếu khi chia ô cô đại dương thời vì sao mà chẳng chấm phu mà này ai vì sao cho màn ta sẽ đi rob tru tru nè anh ấy sẽ cho nên multi mét hay anh ấy chạy cho nó breadboard ở trong bàn bằng hai mày nhắn cho bàn ta xe hỏi nhắn là ôn giờ từ mưa phòng anh nắng anh hà mùi mà chắn anh ấy còn là chỉ chấp đa ông ta bổ trong này nó mà score là nắng sẵn và to từ tiết dương vì sao chấp bắp ồn nó hình chắn vì chấp bắp phí để dương thử thử cả vì sao này nắng dương miên cho bắp ôm và ôm lò này ế cứ dương gì bị xong bà rẹp bị mục nắng mà thì máy cái nâng bà bọt này bí dương gì bị cho bắp ôm và cho bắp ôm cô ôm nón là dương bị sao nắng cứ tiêm thuật cho bắp ôm dương nâng là cho bắp ôm ối mà ế ế nè ối cứ chia tăng sống cho lọc cô này đây xì xong ý cứ chỉ cho rằng để cho cả resistance, air cứ chỉ resistance, mà chẳng dương trong tim tôi chụp ốm, đau dương cầm nót tầm lại resistance, cùng non dương nó cứ dương cầm nót tầm lại resistance đang tim tôi chụp ốm, mà lấy ôn đăng thang ối mà air y, nè, mà bà sân chỉ khi ông ai chấm pua resistance mùi bà khi ông ai uy prai pruol
khiêm tụ ban y có phải pru đấy nè uy phải pru y có phải pru đấy nè chẳng là dư khơi xịt phi ni hỏi nè trong tầm láng xịt phi nè nó xịt phi nè mà tầm láng đòi ở nè cứ chia chuyện đi ta đại minh tăng trong phải pru anh ấy tăng trong vòm máy anh ấy ampe máy tầm mẹ vua tròn nè chẳng ủa có đại trong thời thở nè trong miền resistant bay miền resistant bay nè giờ ta bay thế hay ở trong miền thọ pel và khu vực tây ninh nhóm cứ thọ pel mà hay những ủa pro op đặt thọ pel này thọ pel hay những resistant mà chuẩn luôn nhưng cỡ ta bay thế ta bay này chẳng cô ông nói này cái sao dương chọn cầm nọ air bài prai cho bắp ôm nằng chẳng dương khơi thang oi sma ai ai nâng sầm rong vía cứ riêng sầm mấy cá ai cái đấy sma ai chưa ăn được cung bắt toàn á sầm mấy cá toát cắt cồn ổn chấn dương nó bị sao đòi prà thmô pơ rồi xong chuyện này ta là mình tăng trong vài phút trong prà thmô pơ trong prà thmô pơ chấn chúng ai ao việc prai phú đời sao chúng prai cầu thọ pel tràn đỡ nữa mà đòn muối pi bay buồn phèm cầu nhưng chẳng trong tầm làng siết phi nứng chẳng cầu chạm mỡ nữa trong tầm làng prai phụ bà con bread board nứng tầm làng siết phi và nhưng chẳng trong prai resistant này và trong prai resistant nứng chẳng dừng khơi tha vì sao sẽ khơi dương nghi trong ai đau resistant lắm trường cái này ní mùi ở trong ai đau cái này đo tây tiệt mà đây nơi chăng ai thì tới dương sầm nóc mưa nè dương đau nơi chăng ai thì tới dương nghi đừng mưa đó và chẳng dừng khơi tha trường tiền pì nước ọt chọp nia tì đại nia chẳng dương khơi tha nơi trường này đó trường này trường chọp này đó tam trụ đầy nhấn cứ vì chọp nó trường mặt hàng tam trụ đầy cái này chọp trường mặt hàng hay là phí được đặt kia đó đi sụt lòng chẳng nấy cứ chia đây xì tông này không trở prá nè anh ấy chia ampere mét không prá về phí nó không nói mối đào tu chia ampere mét mối đào tu chia volt mét chẳng này ampere mét này volt mét volt mét này bật chừng bạn bên ấy từ và này volt mét nè giờ dictionary đúng không dictionary đúng không bắt chương bắt mất mặt bắt chương được rồi nâng nâng tay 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 nâng này vỏ này ampere chẳng ampere mét trong pra này cho nhóm trật đào trường nhóm phở thầm mili ampere chẳng nhóm thật cạch viên màu nhóm đặt phí bòn sân tới bà phí bòn mili ampere bà phí bòn mili ampere hay nâng môi tiết đại sức niềm cộng nè chẳng là một pel dưới miền pol pì pol hàng này cứ đó hàng này cứ bột hàng nào ba suối bột chẳng chẳng đặt không học đặt một pel hay dương khơi ta dương thời tầm làng xịt phì chẳng hàng này chẳng chập chóp từ nâng pol đỏ chẳng
chẳng bộ bộ chấm cư này nè nè chẳng anh ấy đôi chia ập thật đạo chẳng tế chụp xâm ok anh ấy phải chụp thử cái xâm lùi và chẳng đôi chìa khóa xài và chẳng bị tranh pi âm pe mát nè dường khơi ta tâm bất dường đau khăn này mình tranh bị bột bột mình chỗ âm pe mát pe mát khăn này ha còn cái âm pe mát nữa chẳng bộ bộ trước dương khơi ta nít chia bộ phục một bờ chẳng nít bộ bộ với chanh máu chỗ bộ bộ bó âm bè mại tôi tới với chanh bị bộ bộ vì mà chỗ chương này đây sinh tổng chẳng vì chanh bất vì chanh vì chương resistance hai vì chôn màu này lấy hạt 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 thử bán nhưng mà sẽ rẻ về sân về trong một màn Chris và vì tranh pi nâng máu vì một chỗ pole vô chỉ miền pole khơi thế là pi đại dương chỗ mới dương khơi ta ampere mét nó trong đặt tròn sẵn sâu nữa nó pi được trong chóp miền tròn tròn cạn và nè chẳng là dương chóp mà là màu màn hái đại sao không ai biết tham một bồn bồn miền chợ đón trong cảng ở lấy chợ đón dương miền hải mình tái dương thử quá tăng sống dương quá tăng sống quá mát cứ ôn thật đau nơi cái lại nè nè đau nơi tận đi dương hà phải âm hồn nước đau tận các bạn này anh ấy máu dương tập bốn thử cách màu vò sẵn phổ màu vò ôn thử phở mà phây vò cả lên mà phây vò lên mà phây ní mình này tha dương ai vô bán thầm mà phây vò wow. Chấm trong đau thằng này và chấm dương khơi tha khi mà toàn chụp xịt phi thì xịt phi khi mà khơi nháy nhưng phở ọp ní ní ọp đặt một phở dương khơi mình rửa sơ ní sầm nhập tốt và việc ấp lõ đặt máu hai dương phở chơi ní sầm nhập tốt hãy dừng mưa nè chẳng vì sao ní làm bay song cà bán ôn từ cọt ý hay những cọt ủy nếu biết được trong đặt một bơm mà cốn nè toàn song của màn ôn mưa tới và những nhầm đặt ở phải toàn song cứ màn khu của màn vỏ sôn chót sôn bay vỏ nè cho rón cứ sam sập bơm nó sam sập mỗi mili ampere đó và chẳng một phần mà cốn chẳng chúng ta lại ăn tăng sống chúng ta một phần bị cốn rồi chúng ta đặt rồi phải khay đi rồi chúng ta dù biết lại ở thơm sau thơm chẳng dương mưa trở rón cả này thơm một phần bị cốn nâng thơm một tăng sống mỗi bị bay trở rón cứ chất sập pi mili ampere chất sập bấy nè tăng sống cứ pi chót mà phải buôn vào chẳng chúng đã thêm một bớt bay cầu chúng mới thêm một bớt bay cầu nhưng muốn việc ấp nè nhưng khi chờ đón mùi rối buồn ơi mùi rối bay mili ampere tăng sống và mán bay chót và mán bay chót hai bằng bớt và nè
chẳng khiêm đã thăm một bớt bốn cầu khiêm đã thăm một bớt bốn cầu nè khiêm đập máu chờ đón cứ bảo mán học sập học mình bằng chẳng sorry đã thăm một bớt bớt chè đập chờ đón cứ một rối sai sập ra mì liệm bé thì ai tăng sống cứ bốn chót bài sắp bốn vòng chẳng khiêm đặt thơ mô phân công ty pram mà mình vốn ập hỏi chẳng dương khơi ta chờ đón cứ mở rối bảo mán chụp khâu tế đặt túi rồi mình ập mượt chẳng vì mở rối cao sắp mili ampere hai nhân tăng sóng bằng mối cho đọc pram vỏ và chẳng chìm phố rê xí tăng mùi chẳng khiêm thơ phở rê xí tăng mùi tiết nè chẳng nơi bây giờ chồng đô rê xí tăng cứ khi đô về chánh nó rê xí tăng dưỡng là đại bản tịch tại sao vì mình chọn trông cắt những việc làm hôm nay hai ca pra rê xí tăng dưỡng thật bị chặt nó bị đại tăng tích vì ai thưa ơi khôi chẳng nhầm vô đây là tăng một chút một đầu chẳng là nó xây tí đấy chẳng nhầm đau lại anh đáy lên mà chẳng nhầm thưa đô bị môn đáy nhầm tập bốn nhầm vô với một chóp cho môi nó một bơ một cồn một bơ một cồn ôn thử cắt tăng sống nên này chẳng anh ấy e muối đi rồi tăng dương vì sao khói họ đang bảo màn để tầm lấy chẳng dương mới tăng sống cứ môi chót sai sập môi vó hay đang chờ đón đập bốn mili đập bảo màn đang mới bổn đập bốn mili ampere nè và chẳng một bơm một cồn cái này một bơm pi cồn chờ đón dưỡng cứ mà phê bằng 7 mili ampere chậm nay tăng sóng mưa luôn ai tới bà pi cho bằng mán pi cho chất dấp chất bằng 7 nè ok chẳng chẳng phở thông bơ bầy cốn chẳng phở thông bơ bầy cốn máu nhưng thương chờ đón size sắp pi mili ampere nâng tăng sóng 4 chất đập pram vọt chứ nhầm bớt một bớt bốn cầu chẳng toàn xong dương bảo mán chờ đón 27mm toàn xong pram chất học bảo bày một bớt bốn cầu này một bớt pram cầu cầu tí pram chất sập muối mì lý bảo bớt chất sâu sâu vào wow. Chẳng là dương khi ao thứ bảy chẳng là na dương bị sao tháo dương đột chấn đã đùm riệp kia ok phần này nhớ dương thưa mùi tiết trong đào đã đái đó và nàng mình chấm thưa từ đại thế rồi một phần tránh cọt ý cọt ủi mà phây bốn mili ampere môi chót mà phây pì wow pì cốn hà sấp muối 22 mili ampere 2.60 dương phở thmo bay cốn bay bay mili ampere nâng buôn chót buôn thịt mà màn nó buôn và
5.9 mA 5.43 V nâng một bờ pram côn mà rồi sang bờ môi miliam pé nâng bờ môi chót chất sắp pram vỏ chẳng bà nít cứ chia resistant tẹp bấy để dự bán bị xào chẳng ca nghe bằng tọa tiết đó ca nghe bằng tọa tiết dương ca cầm nọ đây xịtong nấng, nè, ôn thử phở tin này được trong ban phần hai nấng ôn thử xong graphic, ý phải cho anh cũng được ôi, ai dùng đăng tha duy trì số máy cáp và toát, chẳng e nấng cứ chưa mấy quân bắt tư hay, chẳng dùng thử chầm náo rồi mấy quân bắt tư, bắt toát nấng cứ tầm lại e, chẳng e muối pí bảy, nè, cọt từ hai mùi tiết vị thi mùi tiết dương biến bay vị thi ca cầm nọt resistor nắng tam vì sao dương nắng cứ miền hới tam vì sao nắng cứ dương song crab úy cho nó cúng ý chị thề hay hồi mình cùng gặp từ về mà nắng e ai hai mùi tiết chương hai cầm nọt tầm lại e tam rồi chứ ca mưa bỏ ôn mưa tầng o resistor tiếng o cứ về miền bỏ đại sinh nghiệm buồn dạng hói buồn á phía trớn cứ miền buồn bỏ miền buồn bỏ chẳng là về miền bỏ mọc về miền những bàn chai bìa chơi đàm dường mưa bị chơi thì sẽ đàm phần tái bỏ nơi trong mặt hàng bỏ đây xí tóng bỏ cứ bỏ con nâng nhá vì mình đã bị bỏ trong mặt hàng mình đã bị bỏ bỏ miếng rồi có bỏ bạc nó dự thật cho nam ta à nam mình bỏ miếng bỏ bạc đã nơi kháng sản đầy hay à nam mình bỏ xe nhưng vì mình chạp bị bỏ khmer bỏ thân áo bỏ cả hôm bỏ tật rồi bỏ lường hay nâng lạ dừng mưa tới bỏ lường hay bỏ green blue nâng violet nữa bỏ xoáy hay nâng bỏ bọc hẹt chẳng được hàng sạm đáy ở hàng chuyên đáy miền bỏ màn bỏ để chăm dây nhân bì buôn bỏ môi bỏ bay đọc bỏ miền bỏ xo thiệt là chẳng à miền à đọc bỏ nó kì dự đạn được hàng chuyên đáy đầy lái bỏ miền được bỏ bạc dự đạn được hàng sạm đáy chẳng dừng ai mưa là tầm lái bỏ bỏ rê xí xong nâng nó tầm lái rê xí xong từ tạm bỏ chẳng khi ông xong rì bỏ một tích dùm bố ế đi vì sao tìm mùi nó ôn khơi nháy dường khơi anh ta miên bỏ ấy khá nó bỏ ấy khá nó đưa chì miên tật cổ hay nông bỏ bỏ khmau nó bỏ khmau hay nông bỏ mìa mà anh chẳng dường thời trăm tha bỏ mía cứ nơi kháng sản dài bỏ xem xét nơi kháng chuyện này mình mới đặt bỏ mấy thằng chuyện nhé nè chẳng dường thời trăm tha ca mưa bỏ đây tóm tùm lại vào bía tôm đi muối cứ lấy cho thay lấy màu lấy nước dường mưa tam tà ràng tôm đi pí cứ chia lấy tà đài ông mà tha bỏ green bỏ anh ấy dùng hai bò tật râu vậy người đặt sân đặt ở sò bò tật râu bò mày giống là ti môi e môi nữa tật râu không mày e pí hai trong cõi bò mía e pí mơ đặt chụp có mơ mượn khơi nhỉ bỏ thân áo bỏ khám áo bỏ thân áo nó hay nhằm bỏ miệng trong khỏi kì e tí bấy
miền bò này bò bạch tóng bạch tóng green đấy bò thanh nấu hay nướng khmer à bảy nướng bò bạch tóng thanh nấu nướng khmer và chẳng là chấm pua đặc biệt đây cái này tam po lục kru nó mang tê phải còn là bằng hai đặc biệt cái này chẳng như còn là cọt po đang tới hai trong khởi thì chơi po mi mà po mi po trong khởi cái nước hàng sơn đai nữa cứ việc bằng hai thì là yên này po bay cả mốc bằng sầm hàn po bay cả mốc sầm hàn à và chẳng là con cá đôi chiên nè hay lấy tận đấy nè thưa cả lấy tận đấy cái giờ ô mai mà vua thì cái mưa tập po nó thì đang là tầm lại với mà nó thì ở đại vua thì và nên chẳng anh ấy vì sao anh ấy dương vậy vì bập ố nắng và biệt tỏ và dương đằng hái tỏ hái vì thi môi tiên ở ô mai vua chẳng à ở đây này tầm lại môi môi những khi mà phải ôn thế mặt vua bằng hai ôn thế bạn đã ai phụ hợp luôn ai hãy khiêm nâng prap từ kru tha tầm lại với bà màn ea mùi ngạc bí ea bầy bà nằm bà lỡ dương scop tầm nâng sân bà post không cho stop bắt chân post ok dương bắt to là tiết vì sao nơi trong tim mùi tận đáy dương này dây bị chụp bắp kịp chọc chụp bắp kịp chọc vì miền chụp bắp thân nắng nên chụp bắp chùm nữa dương hai chụp bắp mày á dương chọn tim to chụp bắp kịp chọc hai của ông non dương hai mùi tiết có dương chọn ổn ổn chết tầm lại cũng xịt khuí nè hai nâng chê to âm pia mát hai nâng vòl mát và hai nâng vòl mát nhưng chẳng xong bà rẻ đại dương trâu prá miên bà phục nè nì bà phục nhưng phở thamô tầng ọ bà phục bà kì xịt nì thamô mới mà vòl gà lạc bay bà mùi bà chìa bà bà vòl gà lạc bà vòl chiên nè phở tầm phần năng bán hay mùi tiết khi ông miên rê xì stong nhưng phở tạp buồn thế nhưng phở rê stong buồn phần năng khi ông miên bởi mùi nhưng độ tạp buồn ở phra thế hay nâng khi ông tầm lai ứng xì khuy hay những bọt để khi ông tầm lai ứng bread bọt ứng khi ông tầm lai ứng và chẳng khi ông thử tầm lai ứng xì khuy là biết điện mà này thà nè anh ấy cứ bập bùng và kinh sinh lý vì trên bị bầu bầu mọi trong cắt e muối mà nói tới này trong cắt bài chữ pí hay mà này dịch quý này nghe mệt tèn dịch quý này miền pí chung anh đây phong đoàn nè chung tì muối chung tì pí nè tầng dịch quý tầng chung đây phong đoàn với miền bảy đây dừng vậy ta ăn đây phong đoàn này chung hay miền thanh lang pí muối nằng pí hay miền bảy mệt mà mệt, pi mệt hay năng lực bay mệt, mà nó dừng tha, anh đã show cắt, rồi xong đã show cắt, đòi chờ rón đôi khi cứ dừng chặt được mà mệt, chấn, biệt to, mà chấn tập bốn nhưng mà đôi khi rơi xong buồn, đó, rơi xong đã trong bằng hai nhí miền bằng mũi trong vua tầm lại hai hai, phần tai tầm ao khi ai vua trong mũi khi mà đòn tiệt mà, chấn, khi pra, anh ấy chỉ ôm mệt. Nhưng khi anh ta chim cắt cái clip tầm pi cái lỗ đi pi cái lỗ nó mà anh ta nâng việc vua ban thông phát pi cái lỗ ôm lướt pi cái lỗ với ở chơi nhỉ lướt pi cái lỗ với chơi lên môi chẳng ạ cái này chơi lên môi cho chẳng mà này bị ở tầm nai ca đi chẳng khi ông thợ đào wall hay nâng cổng anh ấy vua wall không vua ôm phòng chẳng to tới chúng vô viết tới giờ chưa từng biết được chập cho mùi cool này rồi xịt tòng lấy trong tờ xe lừa nắng dừng mưa tới dùng chập này muối
đó là này mùi nữa khơi vì chừng o và mán xôn chất xôn ha bầm bầy dân bị ha bầm bầy ôm nhưng được say ha bầm bầy nè vì khó khăn nên tình tuổi tại sao vậy là ham bầy đó dân ham bầy ham bầy đấy xôn chất ham bầy nè này xôn chất xôn ham bầy cả lâu ôm thì chỉ ham bầy ôm ATP nhóm kịp ATP nè xôn chất cao bầm bầy cao bay nhưng mà rồi đọc nhưng cao bằng bay ôm nữa cao bằng bay hai mùi tiết phụ việc hàng khẩu ôm ní sam sẽ phèm ôm sam buồn vỏ mấy khi sam bầm bầy những khi sam sẽ buồn ôm nữa sam buồn anh ấy giờ bà hai cái này để về khóc này bầm anh đi sai bầm bầy sai bầm bầy vậy sai bầm bầy sai bầm bầy anh ấy hai sập ôm anh ấy sam sập buồn ôm nè là sam bầm môi nè sam buồn vì ớt khóc nè bầm man đi sam bầm môi trong sam buồn ớt khóc nè bầm man đi và chẳng tầm lái cứ như bạn cầm nọ ở hái restaurant tập ngon nhất miền bảy cái restaurant là như bạn bị sao thay chẳng biết tầm lái chẳng không vô resistant nó em chưa được sẵn em môi rồi giờ resistant tôi bán sai bay hà sắp sang hàm bờ à pì ní hà sắp sai bay sang bốn hàm bờ lấy cho mờ ní cho mờ đã em môi mà nâng hà phẩm ha bầm bơ ôm rồi tới mới na rụt mình e mối e pi đã tồi vào đấy sam buồn e pi ní e bảy hay nâng anh ấy là e buồn cho mình đã đo mình rồi và trắng mình miền dương mới đồng học ní á e muối e pí e bấy e buồn nhấn là biết to biết to anh ní bỏ cái chân làm mày và okay, you want to pervert with this. Chung, you could tie a little boat watching tie. Chup chup, the chain mouth, huh? Chain young mouth, huh? Boat. Hi, you could tie rope knee, boat boat, cho machine air moy, you blow air moy on her. Not blow air moy on her. Chung, trong đời xa xịt khuya dương nghi biết trong bạch phở này có bàn đây trong phở ta hàng non này bàn đây
Anh chẳng chạy bị bột bột máu khiếm đau chương na mùi thì có khiếm đau khả nách của bạn này nên anh ấy bột bột nè anh chẳng nhóm đau chân bị nâng tờ nè chẳng à chua nâng đau tần áo của bạn này phần tách mệt đau khả nách thế nè anh ấy đại bị kia lại nè chẳng đau cái bài này máu bột bột vì chỗ e mùi chỗ e mùi hơi dương đau tới nâng cái lại na mũi đại dương nghi mửa đào chẳng tới nè e mùi chính vì e mũi chỗ e pì nè nè e pì dương thì nào chứ nè nè e pì nè sam sập buồn được khọt tra phong chẳng dương khơi tha chưa nè nè chưa từng ăn nè đau tận áo của bạn này dương nhiều đau lại nè chưa à về tư ná nhưng mưa rồi dương ai đau được hàng đi đau được hàng đi cho này nè đau được tận đi cho tận na của bàn đấy mà đau tận đằng những dương cười nhà cho đón chân máu với châu nắng hay với châu e mũi xong từ e pì xong từ e pì e bay nó e bay vào dương nà chứ e bay nè sai phần bay ôm cọp phong bay bên dưới sai phần bay nè dương khơi cho dương đau to nó nghe hỏi bạn e bay ở bên trên tới trường đỏ đau tận nát của bàn đai nè chứ nhìn ai đau hiện ngay đi tới đau máu dương trên được khăn độ cái này cho dương trong tập lớp đau cái này của bàn đai phần đây có mọi việc xăm nhăm chớ đau cái này thứ mấy có mọi đau nó khê đau một chân bây giờ đau từ khả năng dương thở phở này chờ đi hàng đỏ nè phần tay dương khơi ta e buồn vì chuộc bài khả năng thuộc chương mực hàng này e mùi chương dụ e buồn máu nì nè nhưng thở đau chân bị tình liệt nhưng đau đó dương khơi ta đau từ nâng ở chương chỉ lo phải em hồn nâng đau từ nâng của bạn này nhưng nhầm đau từ nịch từ nhưng mà đau chọn hiện thì chẳng nhầm đau máu nhầm vô mà đặt đau cái này nè chỉ môi trường đỏ thấy nhé còn nhân từ lại bà là xua thà nè nhân đau cái này nè bà nè là phụ ai đau cho đau từ nã đau cho ai từ nơi chua nè nó ai từ nơi chua nè đau từ nã của bà này đau từ nơi của bà đau từ nơi của bà phải cái mặt đau cái này đau cái này phải đặt chỗ nè nhớ nhìn thấy đau cho lo nè đau cho lo nè nằng chân chân hai dương thời vô anh ấy đau anh ấy đau tận áo của bạn đấy cái này mong tới một phụ chọc tận này dân bên nước miền trung trong cảm xịt khuya dương còn đây dương mưa được khơi gì dân trong ở đại việt sơn nhưng đại việt sơn nhưng thời quốc tăng sông là bùn phát nhưng thời quốc tăng sông bọc bọc phục sẵn quốc tăng sông bọc phục nè nhưng quốc tăng sông bọc phục nhôm pra Walmart ni đào tu chi Walmart của bán à mà ni Walmart đấy nè ni ông pia mai còn pia mai bởi ni Walmart mà lúc kia thì nè trong mắt của bạn này những đào máu đào tới dạ dương thử đi đào cùng chấm anh dương vô clip mà phơi vỏ mình nên dương hai vỏ ban thơm mà phơi vỏ và chấm tôi chập chuột nó này độ thành sấn chập chuột món đầy cho món cái này chập chuột bởi vì clay clay bít như mình đã phải đáy ở tạm bên thử mình ấy chắc đó một cái tiếp nữa chẳng hạn anh ấy đổ, đổ cái này, bộ cái này chẳng tự lọc thì vinh chẳng mưu tập bảo màn vol vol đê xe nè cho bảo bà tiết ok
chuột tốt tông xóm cứ bấm bơ cho nè bấm bơ cho bát sập vò anh em tông xóm bấm phốp bấm bơ cho bát sập vò và chấm lọ màu vén anh ấy nhâm xong đa tua chia mili ampere nấy nhâm đa tua khỏe nhâm nhâm thử cách vía máu màu này ai mà thấy pi rối nâng pi pòn mili ampere chứ những cách thông môn từ cái lô chờ đón dương bị thông chương với những cách thầm mà thấy dương vô hà lưu mà thấy cả thì những cách thầm pi rối vô lưu pi rối cả thì nhớ những cách thông dần chẳng là lấy trong chập đá ống to xịt khuy dương nè và to chẳng bồng non bọc chống cứ trong vua chờ đón hai nắng tăng sóng chờ lót cố này đây thì sóng ni mũi ni mùi dạ ni thử cá nè tục đưa sấn chụp sấn chụp sấn họ thử cá chân tí nhưng thử cá nè tục chụp chụp bạn chân này này thì đã sơ cái này muối cho mấy bị chết hàng ngày những tô chia sẻ rỉ một bờ nắng và dân của mình bằng bờ cho cả man mình chỉ bờ cho ba sập vò và phục nữa trong đặt không đi bằng buồn tay dân bờ tại bằng bờ này dân trong kia mà đi bột bố cho đón chân máu vì châu e mùi hai bạn bị chân châu e pi châu e bấy cái này e pi ní cho là chưa e mùi e pi miền e buồn một tiệt và chân nhập đau tại đây máu miền giờ đón trong cả đại dịch vì dân miền nè tại dân mượn khởi nhỉ chẳng trong thời qua giờ đón hai nắng tăng sóng và dân ở đây nhưng thời qua tăng sóng nếu nhưng thời qua giờ đón tập bút nhưng thời tầm mũi của bạn này mặt bằng hà đây thời tầm mũi của bạn này chẳng dân qua tăng sóng còn bao nhiêu mới dân qua tăng sóng đã máu dương vọt tầm sống và chẳng là bê là dương đau sai máu nè dương mới dương đau chân tới miên giòn trong cạch dương vọt tầm sống dương phở này nè nè đau trở lọ cô này resistant đau trở lọ chôn của bạn cũng đau chôn đau nơi cái này nè của bạn đấy là trở lọ nắng trường tầm môi tế hai môi tế dương đau nơi trường này nè dương đặt bị lừa của bạn đã đau trẻ chụp cho miền tăng sông ấy miền là miền này mình miền ta rồi là màu đất đất tao đang miền nào miền miền đó miền đâu miền đấy miền đâu quên đất đất này này trời đất đất miền đấy on miền buôn cho hàm ơi mà chẳng vậy miền đó buôn cho hàm phần buôn cho hàm phần bờ vò chẳng anh ấy cứ chia tăng sống trên lót cô này đây xì tăng e mùi nó hình dáng to chỉ cái này chẳng về mùi đó nó về pí cứ dương thật đau nơi trên lót đây xì tăng thì pí đau chưa mà vấn đề đau chưa thì bấy đau cho thì cái đấy đau là thốn thốn thì buồn nó nhưng đau được lại đi mà lận lô đấy môi chót mưa sần môi chót sôn pram vò anh đang về pì nè thật cọt trá về pì về về bấy đo bắt to máu à mà đau lại nè nè à, chứ nè đau từ nào các bạn này bảo mán mùi chói hà sập chộp mùi chói sai bốn hả hà sập vò và chẳng về bấy một chiếc hà sập vò à, về về bốn nhưng thật đau trường mà kháng nữ già nu đó à.
Ừ, màu bình trắng đó, màn bình trắng đầu sân. Đào chưa một khác nữa khác này mà khác nó đào phải làm hỗn nước đào từ na của bạn này mình không biết đào được cái này nhân việc pi chót hà sập muối vò nè pi chót hà sập muối vò và nè pi chót hà mán sai bao nhiêu pi chót hà sập bao to pi chót hà sập vò chẳng nhưng khi ta tông xóm miền nâng vây buồn á thì cọt ra bà ok ở lớp nhưng đặt cho đòn sẵn dương phở ông phê mai tam phước là nick có đa thu chiều ông phê mai đại dương phở tầm môi có ba này sau đừng bạch phở pi đi tầng người ta nhưng thưa tay anh ấy không dùng phê mai cứ chạy được dịp chẳng độ về tránh hai nhóm to ông phê mai bốn thời trăm thằng cana to ông phê mai nhé to ông phê mai bốn thời đặt sĩ quỷ nó dịp đạch chương trong những trong vô chỉ đón trong các em mũi đạch chương này đạch khăn khăn đi của bán đạch khăn đi của bạn nó chẳng trong trong đạch khăn đi của bán nhưng vô cái nó mà to nó khăn đi mà nó nhưng khi ta chú đây nó tệ tôm thì vì tệ tôm và tương dệt và đáo ở tệ tôm thì anh ấy tệ tôm và đào nhớ những trong độ nâng của bán để xem trong độ nâng độ này độ chanh máu đau tần à mùi chào tới đau tần đi tầm tới được rồi đau ở chân ai đi ta và chẳng nhưng người ta bây giờ dương cho tới chờ đón ăn toàn miền trung cả thì đặt thân nó ăn miền trung cả thì của anh ấy đặt vị trí á độ chờ nhớ nhớ nhân thực cho bà niệm anh ấy bầu cái bầu bốc nhân thực cho lại đi máu bộ đó nhưng thật đọc lại nè khi mình chờ đón đấy nè thấy đấy chờ đón khi lùi được khi đấy nhưng mà đang mình chờ đón xong cả chắc là bây giờ dương to to hồ hồ qua chờ đón thử đặt si quy dần thử đặt si quy dần độ si quy nhất độ trường bậc sai nhưng thật cả sai chỗ chắc nè mấy người từ này trường chắc kiếm độ nhưng mà đặt lại nè ôi xưa ra hay là cũ đã khăn hai bàn đấy bàn đã có mạnh thứ mấy có mọi đau nữa à chua khéo này nhưng tới giờ đau bị này màu đau bị đơn máu hay đi màu đau màu này máu nè chân dương vua mà đồn thì tới cho đón và mán thì được mấy chứ nè đó hai sôn chất bài sập pí mili ampere và nó cứ chờ đón y ong y mùi nó y trong các em mùi đo về chảnh đo về chảnh ông mình chờ đón trong các bạn chấm là bây giờ miến khi ông tới đặt với một cái lạnh đàm mình nhưng bật không tạ sần nè cái này dương bật không tạ thế mình chờ đón trong các nè mình chờ đón trong các và sân chỉ chờ đón nó với thống với chọc như tới và chờ đón nó với tối như vậy thì chúng ta bây giờ bắt đầu phía dưới độ vị chấn cũng ở vị ở thầm mồ phòng này à trong vua chỉ đón trong cắt ERP từ độ trước ERP trên mặt hàng đầu tới đặt bạn nè chúng ta như thế chụp nè chụp đó đầu tới hai dương kịp vì một vịnh máu nó chụp công tả nâng bà mát an cụ an cụ an an xôn chất xôn phẩy bật xôn chất phẩy bật mập phẩy bài chộp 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 bởi tha vì thông nát cách mà tàu định nà mà phẩy bầm bật lấy phẩy bật à môn mán ấy y môi mán y môi lấy chạm vọt đồng tiền y pí mà phẩy bật chất buồn nà phải bớt chạy buồn à chấm nhưng đo không tạ sinh sấn đại trương màu thật đái đó này thật đái rồi chấm à nếu chấm đo trương đi tranh vĩnh vọ y bảy nhưng vọ y bảy nấy
đào chưa mỗi nơi cho bạn cái này đi là những đào chết dịch phi đường mình chắc chúng đặt từ lọ mà mình mán xàm sập mối chết pì hả mấy cô khóc nia mà nó tiếp quá ấy bay á y bay xàm mối sam mối chốt pram chốt pram quá y pì bị sợi bị cua ra smart nia rong tiệt á y pì mà rong tiệt mà y pì smart nia mảnh sa mà mảnh sam thấu à lấy y pì anh y pì sam sấp chốt pram y pì y bảy có phần năng đá y mối độ tranh từ đá bộ y mối rong tiệt cắt tra đó hay chết đó và y mùi rong tiết y mùi bạch mùi chất bẩn bạch mùi chất bẩn bạch mùi chất bẩn độ chân sẵn nè và y buồn độ chân y buồn chân vào đọc đọc tà ná đó đó chân chất sẽ khuyên vào mình thọt một khối nữa thì một khối nó chất sẽ khuyên vào mình mình chẳng khuyên vào mán sai một bớt chất cũng buồn bay chất cũng bay nè mình chẳng vì sao dưới mình đã phân năng tỉ mình chẳng là cô bổng nông vì sao bỏ dưỡng cứ dương chóng tìm mối ai sớt chết to sẽ khuyên vô lòng bị biết to ông bị tình hạn đơn là viên breadboard nè tí pí ai sớt chết to ông bè mát hay nâng vòi mát để không sẽ khuyên chẳng con chăm thật to ông bè mát bị trớ mấy nhưng vô vay ở nè tăng chồng tăng chồng vô vô hả vay buồn hay vô hả ok nè chẳng dương khơi tha vì sao bà dương chờ đón này đang toàn sống trong o đói ông pè máy đang vào mày chấm dương tự kiện này tam từ đấy đo dương kiện này nia rụp nè chấm ray thì stone e mũi e pi e bây e bốn cứ trong phe buổi thời tam pi tập bầu mà chấm con thử đo sẽ sự mấy ca thịt phi nó đo sẽ cho bập kịp cho nó là mấy đâu chờ đón hay đang toàn sống chờ lót resistance mình mũi đi mũi chật lo tăng xong chật lo resistance mình mũi đi mũi nâng chật rón chật cắt resistance mình mũi đi mũi mà chẳng cao bị sáu đang miền tập phần năng tế chẳng dương mưa xong bà đại bị sáu miền này khỏe thamo bỏ ọc đặt thamo bớt sai chậm lón resistance là dương trữ vô á multimed hay nâng breadboard đã miền phần năng và chẳng stop. Bye. Stop. Stop. Mom.